Akari ba Mwimbi ni bachumiritie kumeneria thirikari ya Tharaka Nithi ni kiria bakuuga ni itezaniritie buru cibitari ya Magutuni. Baugite cibitari iji itiona ndawa na mathaga jangi ja gitumi, na ngavana wao niwe mukariri giti wa ugima kiri kanju ya mangavana. Baugite betaga kuraja mwanka cibitari ya Chuka kenda kwona utungata, bakiuria ngavana Njuki kubaririkana na kubaretera utethio. Matheta ma wagia bwa motungata bwa ugima bwa mwiri ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi mambiritie kumira na nkinya kumbuka magitwejaga karima. Akari ba wandi ya Mwimbi bakiugaga batiumba kwinyikiria na kumiria nkuruki yagu. Tukiugaga ka ugima bwa mwiri bukwijaija akui nati, still noka tukuthi mbere o kuthina, antu bakiajagua na utethio buu bwa, ona bwa ndawa butitukinyagira nori. Nonga ukari kuringwa mbica, ukari bwa Meru County, ukari Kanyakine, kana ukari Chogoria, kana Igoji, kana Nkubu. Indi Magutuni utiona X-ray, na iritwa level 4. Wathi gututethia kwona o. Uringi bwa mbicha na ndagwa mbari cia Magutuni cibitari bakiugaga ikinyamara kinene. Riitwa Kagure mbari ino riatuikire riitwa ria withire ntugu gwa ntugu kagitawa konthe wathungira. Mirimo mingi, ta niu riu ndenirie njara nkwija ndagwire aria mpumite cibitari kuringwa mbica nau Kanyakine. Ndona ndathi Chogoria ntiona mbeca. Riu mbandikiritwe kuthi kuringwa MRI ikwenda 34,000, na ututethio nkwona na minister wa health twina mbi, twinawe Muthomi Njuki. Ona tukauga tuthi Magutuni cibitari, nitwonaga ona kaba rimwe wendie gintu kiria winakio uthi private, nontu mbeca iria ukathi uchanjiwe Magutuni, ona ekarire uta private. Riu cibitari iu ona ititutethagia no anini, antu betu noka tukuthi mbere kuthina na mirimo, na munene wa health ari gukui nati. Kinya maregu ria thina bariuga antu ba mirimo ya pressure na nkinya cukari, ndagwa ciao gutiri bantu ciumba kwithirwa ikioneka Mwimbi uyu. Nu arungamirite. Riu ndawa cia cukari ni atuthinitie nacio mono, nontu ona guti thibitari tukuthi, ona twauma twaitie kieni, guti thibitari ina ndawa. Wathi Magutuni na i level 4, urithi ukandikirwa ukerwa nthi ukagure ndawa, na ukithi kugura ndawa utina gintu ukendia gwaku mucii, utina gintu ugatumira, utina mbia, na utina wa gugutethia, na uri gwenka. Riria Muthomi Njuki atiri, tukuthina, twi bathinu, ndawa ni baturetagire thibitari, tutina mbia cia kuthi ja kugura ndawa cia cukari. Ni tuthinire, na baingi nika bagukua nontu waga ndawa ri, na ndawa utigatiganiria, anga to ukuire, no ukuire. Riu ira Muthomi Njuki, kare sub-location, ni aturetere ndawa. Barikiritie na ntumwa kiri thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi kubakira macibitari ya akubi nabo na macibitari mara make magatigirwa mari na ndawa cia kugana, kenda bakaomba gutetheka na nkinya gutungatirwa bata kuthi ngendo. Cibitari bau tutiaragia, tontu ona kigwanja twi nakio au nkobo na gitana akwa. Riu gatuthijaga kurugura cibitari na au Magutuni. Muntu uria mwaji akiendaga kurudirwa kithimi, guti kithimi aumba kurudirwa, akathi aewe tudawa twa Panadol ogu na Amoxil, o murimo uria ukethirwa uri mwajie, na muntu uu atigutetheka. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.